Teate, mis on kõige ilusam asi maailmas? Armumine. Armastamine on kinni mõistuses, seks kehas. Mõlemad võivad alt vedada ja mõlemad vajavad kontrollimist. Ainult armumine on midagi, mida ei suuda ükski inimene kontrollida. Näed ja nuusutad, oledki armunud. Armuda võib iga üks ja iga vajal. Armuda võib iga ühte, keegi ei saa keelata. Aga armumine on muidugi väga ebapraktiline tegevus. Kas te olete praegu armunud? Sai vist natukene palju süüdud, armumine ei käi kõukal. Olla armunud! Sõidaksime koos kasvõi Veneetsiasse. Pöida küüdiga, miks mitte? Tüdruk näitaks teepervel oma jalgu. Kui siis mõni pikamaa sohve rõnge läheb, siis hüppan mina. Varsti 60-ne armunud tõlupea, kelle oimukokti on tabanud lageraie ja käeseljal musterdavad maksalaju. Siis hüppan mina põõsadakad välja ja kaas kuhja! Tell me, how do you do the thing
ka sängi nocturne. Aga kui tüdrukud siiski eelistavad vanemaid mehi, siis seetõttu, et hall peal pole enam kuke sulg ja kuke ühtus. Me kardame see, kes ta päriselt on. Ta ilmse on teiselt. Te arvate, et mehe tõeline teeskluseta loomus on parem? Vähemalt ausa. Häda on ainult selles, et koos ülbusega kaob ära ka enesusk. Meinekord on vaja ainult nõrka tõuget ja ahastav mees, kaotab pinnajalge alt, kukub kuristikku. Kui ta suudab õigel hetkel käe välja sirutada, siis võib noor naised ära päästa. Aga tihti peale ei luba mehe uhkus abi küsida. Millega võiks siis noor naine aidata? Annab mehele tagasi enesusku. Mille on ära võtnud vanad tigedalt naised. Kõlge Elena, kas te naisi ka nii hästi tunnete kui meie? Ma usun, et naised on alati naised. 60 naine erineb 30-sest vähem kui 60 mees 30-sest mehest. 30 mees on paras poisike. Palun lage. Kas ma võin sellest midagi positiivselt enda kohta välja lugeda? No seda, et ma ei ole täiesti ja arvage mängides. Te võite mu sõnades rohkem lugeda. Ai, midagi. Et alla heitlikumad naised eelistavad kukkesulgedega mehi, mis tegelikult on tühi karjajad, mitte käituvad orjapidajad. Naistele, kes tahavad ise välitseda, sobivad rahulikumad ja alistuvamad, siis ka vanemad mehed. Orjaks. Sõnad on mitme tähenduslikud. Aga kas te ise olete alla heitja või valitseja? Ma läksin seda ise ka teada saada. Kas mul võiks olla mingi roll teie teadmiste avaldamisel? Vai. Seaduslikus abielus on vahekorrad just sellised, nagu nad on,
siis ainus võimalus ellujäämiseks ongi otsida seksi mujal. Armuke on Kreekas endast mõistetav kaaslane. Hel, sa oled filoloog ja tead, mütoloogiat paremini. Aga mu meelest olid ka Kreeka jumalatel armukest. Nojah, jah. Zeus ilmus armukeste juurde ju kord luigena, kord härjana, kord kuldse vihmana. Ja sellest ma saad meil aru, et härjana, aga mis moodi vihme? Naisi magad. Diiseltab natuke ja isetasi. No, siis muudab ta end jälle harjaks. Meeste nalja. Vabandust, jah, meil on seitskonnast arvid. Sorry. Igal juhul on selge see, et monogaamia on mehe organismiga absoluutses vastuolus. Kasinuses kogar mees, kes magab aastakümnenda ainult ühe naisega, suudab end ohjata vaid seetõttu, et fantaasias seksib ta hoopis teise naisega. Isegi üksikule saarele sattudes tohiks naine mehe peale kindel olla. Kes seal siis rivaalid on? Mehe fantaasia. Kui mees on sunnitud leppima ainult ühe naisega, siis ta mõtleb teisid välja. See on nii. Miski pärast usun, et naiste seksivärgis on reaalsus rohkem ja fantaasiat vähem. Mina pean nüüd midagi ütlema või? Ei pea, aga te võite. Jah, ma arvan, et teine kõikus olla. Naised tõepoolest ei maga fantoom meestega, nii nagu mehed magavad fantoom naistega. Ja kui järele mõelda, siis sellepärast meestel nii ruttu abielutüdimus peale tulebki, et nad on abielunud oma fantaasiaga, mitte tegeliku naisega, kes 9 või 10 osutub pulga lahjemaks, kui täies võib kette kõikus. No, kolmandal või neljandal katsel võib ikka oma unistuste naise üles leida. Pigem saavad meestel fantaasiad otsa, siis jäädaksegi pidama. Elena, teie jutt just kinnitab, mida miks haarem võiks olla mõistlik lähendus? Tõesti, kas teie meelest sobiksid haaremid lääne kultuuri? Muidugi. Haarem on õiglane selles mõttes, et seal peab mees oma naiste eest seksuaalselt hoolitsema. Ja mehed tahavad ja suudavad seda teisnust täida. See tähendab teenindada naisi, kes muidu, ütleme ausalt, jääksid kuivalt. Miks te arvate, et monogaamia on ainult meestele vastu võetamatu? Miks ei võiks naised hakata haaremid pidama? Naised ei suudaks meeste eest hoolitseda, mitut meest korrapäraselt rahulda. Kuidas nad ei suuda? Minu meelest nad ei valdi seda. Ja kui naine oleks haaremi boss, siis ta ei teeks midagi vastu tahtmis, hambad ristis. Kas teie teeks? Naised on erinevad. Mehed ei ole. Selles vahem. See on maits räägelt öeldud, aga mehele sobib seksimiseks iga naine. No põhimõtteliselt. Naisele iga mees ei sobi. Ma oleksin küll arvanud, et mehel on vähe nõudlikumad. Tammetil on selles mõttes õigus, et mehel ei olegi võimalik valida. Ma olen seda kogu aeg rääkinud, et tegelikult valivad naised. Haaremisse kokku aetud naistel pole küll mitte midagi valida. Ja ometi on nad seal üsna õnnelikud. Ma toon ühe näite naiste õnnest. Te kindlasti teate armastatud rahvakunstniku, kes igal suvel tuuritab mööda Eestit. Me kõik laulame kaas. Aga te ei tea, mida see mees kollektsioneerib. Enne 60. sünnipäeva sai ta 1000 naist. Kellega ta on lukanud? Juubila. Uskumatu. Haige mees. Kas ta naised segamine ei lähe? Kas üks ja sama naine mitmendat korda ette ei sattu? No ei lähe segamine. Naised püsivad tal paremini peas kui laulusõnad. Ja tal on korral tarvipidamine. Ta näitas mulle oma kaustikud. Esimesed 700 olevad tulnud nagu ise enesest. Hiljem tekis juba ümmarguse numbri asad. Eesmärk oma ette. Niisama romantiliselt mehkeldada ei olnud rahvakunstnikul enam aega. Ta pidi naise kätte saama ühe õhtu, mõnikord ühe tunniga. Võimekas mees. Kas tal on nüüd uusi? 2000.
70. juubelis. Vajalt küll. Aga selle loo juures on huvitav hoopis see, et leidus 1000 naist, kes sellist ekspress seksi soovisid. 1000 naist, kellel olid ühesugused vajadused. Ja kui rahvakunstnik leidis üles 1000 naist, siis võib neid ju veel palju rohkem ringi kõndida. 10 000. 100 000. Puhutavad nagu magnet suveniiri külmkapjus, mis neid enda kõrvaks. Ja just nimelt külmkapjus. Mitte kuuma armastus ole vaja. Ja mis sellest kõigest siis on? Ei midagi. Just nimelt. Mitte midagi. See on vaid elu. Vaad haruldus. Ohustatud liik, kes vajab looduskaitse. Ma olengi kaitse all. Sina kaitsed. Suvi kaitsed. See veravad suvi. Ei lõppe, ka lõppe. Suvi küünitab üle sügise, talvele suud anda. Aga suudlused ei suutnud sügist kõrvale tõrjuda. Lõpuks saabus ta ikkagi. Ka selle aastal värvusid süütult rohelised vahtralehed küpspunasteks. Ja ka selle aastal kandis nende väärikas ilu, nagu on alati kandnud, krabiseva langemise ettekuulutust. Ja ikka madalamale ja madalamale.